membru Parlamentu Nasionál husu governu, liuhusi Ministériu Saúde, presiza halo reabilitasaun ba Sentru Saúde Osu, munisípiu Viqueque. Tanba tuir fiskalizasaun ne'ebé membru Parlamentu Nasionál sira halo iha semana kotuk liubá, deskobre katak Sentru Saúde iha postu administrativu Osu, fatin atendimentu ba pasiente sira hahú aat ona. La'ós ne'e de'it, ai-moruk balun stok la kompletu, tanba ne'e rekomenda ba Ministériu Saúde atu tau mós atensaun ba problema hirak ne'e. Iha postu saúde, xefe sentru saúde relata katak iha ai-moruk, maske iha, maibé la kompletu. La kompletu? Tuirmai, xefe sentru saúde Osu hatete mai ami katak iha rezidénsia ba sira, ba saúde ladún di'ak ona, tanba ne'e mak xefe sentru saúde enkamiña mai ami katak ba hato'o Sua Exelénsia Ministra Saúde, oinsá ba sira-nia ba rezidénsia ba saúde, ba atendimentu ba saúde nian. Tanba rezidénsia ba sira la di'ak ona. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministra Asuntu Parlamentár interina, Elvina Souza de Carvalho, apresia ho intervensaun husi deputadu sira, bazeia ba fiskalizasaun ne'ebé sira halo, tanba bele hafanun governu atu servisu ho di'ak liután. Governu sei enkamiña preokupasaun ne'e ba ministériu relevante, hodi bele rezolve ba situasaun ida-ne'e. Kona-ba dadus hotu ne'ebé, dadus intervensaun sira ne'ebé señores deputadu sira ko'alia, ha'u hanoin ami apresia tanba ita-boot sira fó informasaun mai ami para hodi governu atu bele halo nia servisu di'ak liután no mós hodi, maibé atu hatete, la presiza fanun tanba governu halo hela nia servisu. Maibé ami agradese ba krítika sira hotu ne'ebé mak iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.